To n tɛha zuŋɔ ti kala Tamale na, Tamale ka ti kana ni ti deei ti mini ti ti yuli Tamale binyɛhiri din chana. To ti mi kamina ni ti ti nya ban kɔhiri bɛ ni niŋdi wasawasa shɛm. Wasawasa nyɛla Dagbamba bindirigu. Lala bindirigu ŋɔ maa di viɛli pam. Din ka ti yɛn yuli bɛ ni niŋ li shɛm, bɔ ni bɔ ka bɛ zaŋ niŋ li, wula ka di niŋ hali nti bi. To di zuɣu ti mini Wasawasa kɔhi maa yɛn di alizama. Dasima m-piri ba. Wasawasa ŋɔ maa di nyɛla Dagbamba bindirigu bee ka lala? Wula ka yi lee bo ka yi lee mali niŋdi wasawasa ŋɔ maa? Nyuli ka ti mali niŋdi li. Nyuli? Wula ka nyuli maa kamani bɛ ni ku ŋmahiri shɛm maa ka yi ŋmahiri niŋdi bee? Ti yɛn zaŋmi chaŋmi ni kana nti ja n-nɛm ka di niŋ zim ka ti zaŋ na ti niŋ li. Ka wula ka yi lee niŋ hal ka ti niŋ zaɣ kpila ŋɔ maa? Bɛ yɛn kaŋkaŋ li bee wula ka yi niŋda? Ti yɛn niŋla kom niŋ din ni. Kom maa wumya, di bi wum ka di saɣisi ka ti naan milisiri li. Ka buɣim yɛn niŋla yɛn niŋ n-zaŋ tam buɣim ni, di ŋmanila duɣu n-ʒiya ŋɔ maa, ka bɔ ni ka yi bi kpaai niŋ duɣu maa ni ka lee zaŋ niŋla binshɛɣu ni? Kom be duɣu maa puuni ka ti chi vayavaya. Ka gulisi wula Tahali maa, yi chibila voya voya tahali maa gbunni. Tahali maa voya ka gulisi wula yirina di puuni. Di ni m-beri li. So gulisi Ti yɛn tam li mi pɔi n-kɔrigi m-paɣi li n-niŋ piɛɣu ni ka di yooi ka ti naan labisi niŋ. So buyi ka di duɣira. Ka pumpɔŋɔ viimi ka ti yɛn nya di biya bee di na bi bi yi ni niŋdi shɛm ŋɔ maa. So wula ka yi lee niŋ baŋ ni di bira? A nya kpe ŋɔ maa, di bimi maa, ŋ-ŋɔ maa gba bimi maa. To ŋɔ maa bi bi, ŋ-ŋɔ ka n yɛn mali pa. Aa, kom, kom maa ni be din ni maa o? Ɛɛn, ŋ-ŋɔ ka n yɛn mali pa. To di saha, di yi tooi bɛ, di zaaha ni kpuɣi na. Ɛɛn. Ka, ka pumpɔŋɔ di yi naagi, wula ka yi Yi ku ŋubirila laa bee yi malila kpam ka yi mali di? Yɛn kɔrigimi, yɛn tamla kpam n-chɛri alibarisa na ka di kuugi. So alibarisa maa? Di mini kpam maa di be kpe ka di kuugi. So ŋɔ ti cham nimaani. Dabisili nyɛ paɣa. Ka kpa din ka yi chim. Kpam maa m-bɔŋɔ. Kpam maa m-bɔŋɔ. N saha yɛn niŋla yɛlim niŋ. N yi niŋ yɛlim niŋ ka niŋ kpam maa n-zaŋ miɣisiri mini li n-kɔrigi niŋ kpe. Di nyɛla a dami ka n lahi niŋ kpam ŋɔ maa a yi bɔri shitɔɣu ka n niŋ niŋ a. Lala. Wula ka yi yɛn niŋ? Bɛ yɛn ni binshɛŋa beni ni yi niŋ li ka niŋ li ni di saɣindimi. Yɛlimaŋli di yila jɛliŋ maa puuni. Jɛliŋ shɛli beni di nyɛligirimi. So a ni tooi niŋ ka di nyɛligira. Ban bi mi li ban yɛn ni di saɣimmi. Ka laa di mini salad ka yi dii yi niŋdi ŋɔ ni gbana ni gbana wulibu. Ni beans ni taaliya. Ka ti tooi salad maa niŋ sieve maa ni bee di saɣaya. Ka a gba tooi niŋ piɛɣu ni ka ti niŋ. So a to ka kpa din ka yi lee mali di n niŋ maa sima kpam bee bee kpa kahili Fryton. Ah, fryton ki. Eh, ti mi ti nyɛ sima kpam. Ka ti yusi. Yi ka kpa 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 kahili yi mali kpa kahili. Yi kpa kahili. Ma na ma kpa kahili ŋun nyɛ ti di. Bi ku saɣi bandari maa ku saɣi. Bi je kpa kahili.